Sari kaham jotono no haino hai. Tini ang live phaimani reason hwnkhe to ang tini Kokborokno twi se kisa kok sanai. Tangwi himale tabuk to chini Kokborok erokom stage o kwlaijak, orokom stage o kwlaijak je Kokborokni kok saya tongwi se manliya. Hwnkhe o jaga o aswk to kunu sanani thangya, haiphano chini Kokborokni kok ba kisa sawano ta, abo to chini mani kok ble. Tini 56 ta organization no kwrwngwi kaisa sit demonstration wngmani oko Agartala North Gate o no. Hwnkhe o jaga o chini sir song kwbangma intellectual borok rok phaikha. Chini sir song tongwi no tini kaham kwrwng khaino sit demonstration puilani hoite paithak jora tei kaham no wngkha. Hwnkhe omoni yagulo omo haino tini bebak jaga no khabo khlaijak omo hai. Hwnkhe o jaga o tamo hwnkhe joto borok no chini Kokborok no hamjagwi choba o nongkhorlaio. Hwnkhe chwng nugwi tongo, o choba to tini ni simi ya, choba kwbangma kwdwkma bisi sal ni simi no o choba wngwi tongo Kokborok no twi, because chini Kokborok erokom jaga sogwi kha, mane tamo hwnai kaisa jaga o thangwi bathakjak, abono bwskango kiphilwi tona to ekdom kosto no wngnai hinwi mano, problem no wngnai hinwi mano. Phiya ba chwng chini Kokborok no romwi narwknani nangnai, Kokborok kwmatwi kwmatwi wngwi tongkha, hwnkhe chwng sai mano jesa borokni sinimung bini kokthai bai se puila. Hwnkhe chini kokthaino chwng aswk khai save khai ma narwknai, bui jeswk phano try khaithung, abono kunu khai maya, tei khe chwng chini Kokborokno kaham khe ma narwknai ta. Omo haino chini je Kokborok, bwkha to nangmani kokno, because chini Kokborok ni je chwng bahai khe swinai, bo script bai swinai, obo to chini Tiprasa ni upor se depend khaio, chwng bomo no hamjak, chwng bomo bai comfortable wng. Hwnkhe omo haino khoroksa borok phaiwi nini Kokborok no siniya, nini Kokborok kokthai no bujiya phaiwi to decide khlaiwi maya bwle je nwng omo bai no ma swinai Kokborok kokno hwnwi. Bui nwng kebo ya, but chwng chini kokno chwng se narwknani try ma khainai. Aboni bagwi no omo hai to choba onek no wngwi tongo agini simi no, ATISA, TSF, agini simi no Kokborok no twi movement khlaijagwi tongmani. Tei saimano chini chini je Kokborok no sana thangkha hwnkhe chini sinimung ah jaga o no. Suru Tripura o simi ya, out of state Tripura ni baire o bo chwng North East o nugo je kok, je jar jani jani language tei script no borok niji se choose khaio. Hwnkhe same no chini Tripura o bo chwng chini Tiprasa rok bo chwng chini Kokborok no bo script bai choose khainai, abo chini se rights, buini ya, buini dophani rights kwrwi. Hwnkhe o Kokborok no Roman script bai chajakya wngnai bo chini borok no, bui ya. Khoroksa khoroknwi leader rok tongo, chini Kokborok kokno Bengali script eba Devanagari script bai no toninani muchungjago. Hwnkhe borok amo khe uansukya je borok rokni je comfortable wngmani omo se, omo Roman script se. Roman script bai jotono bubo bujio, jotono sobo swio. Tei aroni bisingo khoroksa khoroknwi neta rok, leader rok, public rok phano hwnjanai kasowi tono je Kokborok no, Kokborok bai Roman script bai ta swidi hinwi. Hwnkhe abono Bengali script ba Devanagari script bai swidi hinwi. Hwnkhe omo to chwng comfortable se wngya hwnkhe bahai khe swi manai ba abo bai. Chwng tini demonstration o sir songni khuktwi bo khwnai mankha na je o movement kwdwkma bisini simi aswkhe wngwi tongmani yagulo phano tabuk jora twi, chini sir Bikash Rai samani, Bikash Rai Debbarma sai khwnarwmani je bo cherai phuruni simi tabuk bini old age wng thangkha, tophano Kokborokno save khlaiwi narwknani kaisa jaga wngya khu. Aswk bosor protest khaiwi demand khaibo boyos wngwi paikha, tophano Kokborokno mwthangwi manya khu kaham khe. Omono tini sir sao je Sir Bikash Raini kokrokbo belaino nangmani no. Borok chini bagwi chwng se tabuk. Hwnkhe chini poreni borok rok je chwrai rok teibo phaiyanw bwskango. Kokborokno chwng tabuk narwkya hwnkhe salsa erokom din phainai Kokborok hinwi kwmai se thangnai. Nini Kokborok se kwrwi hwnkhe nini sinimung bo tongglak si. Kokborok bai se nini sinimung, mani kok Kokborok. Hwnkhe tei kaisa tini je demonstration o sajakha je o demand no Kokborok no Roman script no jodi accept khaiya, o demand no complete khaiya, agree khaiya hwnkhe bwskango teibo aggressive movement wngwi mano. A aggressive movement ni je wngnai, aggressive movement khaijaknai, omoni reason bo government no wngnai, o kok sajago ta. Hwnkhe o kok tangwi sajak. Simple se bile kaisa, norokni kok norokno choose khaidi, norokno bom bai comfortable wng gosiwi nahadi, norokni je ichha wi wngkhodi, omo just kaisa okay hinwi sana simi se. Haiphano omo bo problem wngjago. Main kok hwnkhe tamo ba, je sa phano wngthung, je phano wngthung, chini Tiprasa rokni bagwi 1% phano khlainani thangkha hwnkhe 100 time borok uansugo, 100 time ya, 1000 time uansugo, borok rwna se muchungjaya main kok hwnkhe. Je sabo chini je manthai sokthai, even tabuk chini je kok sajakmani, omono chwng tam bai sinai, omo bo chini rights kwrwi kha hwnma hai. Chini rights no segwi khibikha koi, chwng nugwi mankha, lai thangjak salo je Kokborok no CBSE o Kokborok no Roman script bai kwchwk kwrwi kha hinwi sai rwmani. Hwnkhe bo omo hai decide khainai le sabo ba? Bo kebo ya bwle. Na bo Kokborok mano, na bo Kokborok kok sao, na bo Tiprasa. Hwnkhe Tiprasa rokni kok no decide khainai le bo sabo ba? Bono. Hwnkhe tini chini logi o sit demonstration o chini sir Mebar Kumar Jamatia bo tongo. Hwnkhe sir ni khuktwi bo chwng kwbangma kok no khwnai mankha. Sir belai no jolijagwi sakha je leader tongo, koyek jona neta rok tongo bising bising. Aborokni bagwi se chini Kokborok no Roman script gosiwi naharjakya. Phiya chini Roman script swkang no wngwi paikha mo, o kok sao. Hwnkhe o kok ekdige kubui no saka o achuk tongnai borok rokni bisingno maknwi maktham o Roman script no kasuwi tongo. Aboni bagwino tabukbo Roman script hinwi gosiwi najakya. Hwnkhe sir belaino jolijagwi saka je omo hai tini je o demonstration, o je movement, omo to bathakya, omo daily no movement wngwi thangnai. Hwnkhe daily no chirik hoi, because chirik ya, khorang khlaiya, hwnkhe to borok khwnaya no khwnaya. Khorang khaiwi protest khlai phano se khorang khwnaya, hwnkhe siring siring tong khe borok bahai khe khwnanai ba. Aboni bagwino chwng chini khorangno teibo se phan khe ma chiriknai. Sudu social media o tongwi, Facebook o tongwi, YouTube o tongwi simi wng glak. Nwng practically bo thangwi, practically bo nini khorangno chirikna nangnai, hai khe se khwnana nangnai. Hai khe se borok khwnanai. Nwng practically thangwi chirigwi nini demand no nwng ma se ma rwnai. Omo 2-3 din khaima bai bo wnglak. 2-3 din khaikha hwnkhe borok uansugo, "Borok salsa haino selejagwi thangnai, salsa selejakmani pore haino hamwi thangnai," omo hai rok uansugo. Omo hai hwnkhe to wngya. Chwng chini manthai, sokthai, maya sak chini Roman script chwng je phuru phano maya sak chwng amswk jora twino tam hinai, aswk jora twino chwng choba o nokhorwi protest khlaiwi ma thangnai, kok khe omo se chini, chwng kaisa ma uansuknai. Hinkhe bwskang salo to teibo choba kotor kotor tongkho, norok saino man tongano, baksa to saimanya na, bwskangni salo teibo choba tongkho, kwbangma kokno twi choba wngnai, aphuru kwbangma manthai sokthaino twi choba khlaijaknai, protest khlaijaknai, maybe road blocks rok khlaijakano. Hwnkhe aphuru norokno just social media o tongwi, Facebook o tongwi, YouTube rogo tongwi simi chirigwi kok sawi tongma bai wngla. Norok aphuru practically bo chwng bai logi rw phaidi, practically bo samung khlaikha hwnkhe se bui bo nuknai. Hwnkhe nwng nini Kokborok kokno bo narwk mannai, nini dophani manthaino bo mannai. Omo hai kheno chwng khorang chirigwi ma tongnai ta. Emne bo Tripura o, Tripura ha o Tiprasa rok jephuru jephuru manthai haino normally manya, haino normally eko nwng nini manthai nahardi hinwi gosiwi kunu dino phano rwjaya kho. Hwnkhe jephuru jephuru protest khlaio, aphuru simi se kisisa 1% do 100% ni bisingo at least 10% phano chwng sakao achuk tongnai rokni aro chwng chini khorangno sogwi mano. Hwnkhe Hwnkhe o jaga o chwng sal bisi balogya ho, sal kisa swkang ang date pok thangkha kisa. Sal kisa swkang je TSF rok o Circuit House o je Kokborok no twi, Kokborok script no twi je demand khai phuru, aphuru puila swkang khe to kaham kwrwng khe no wngwi tongmani. Hwnkhe last o thangwi tamo jani police rok phaiwi omo hai protest khlai riliya wngwi thangphuru chini takhuk khoroksa sak hamya wngwi thangkha aphuru. Hwnkhe omo hai rok khaima chaya kwlaio, because joto borokni no chwng democracy o tongo, hwnkhe joto borokni no rights tongo, tamo khlainai khlaiya, tamo sanai saya, tamo demand nang, tamo manthai nang, sokthai nang, omo chini rights tongo. Hwnkhe kaisa democracy o omo hai khe dictatorship phunukma chaya kwlaio ta. Democracy o hwnkhe jotoni no rights equal wngna nangnai, main kok khe omo se. Hwnkhe tei chwng tini chini Sir Mebar Kumar Jamatia ni khugo tei kisa kok khnama hwnkhe je bo aphuru srai srai khe kaisa kok samani je government, state government tabuk Kokborok language no politics thwngwi tongma kwlaio, thwngwi tongo hinwi sao ta aphuru. Hwnkhe ekdike omo kubui no kaisa gosiwi rinani Kokborok no Roman script bai gosiwi rithani. Tamle aswk problem wngkha ba, problem kwse kwrwijak, ang khe to kunu jaga twi se problem nuhorya. Chwng 2004 o Umakanto Academy o je Kokborok no twi kaisa national seminar wngmani chwng nukha, Kokborok, chini Kokborok no Roman script bai bahai khe bwskango agugwi man chwng aphuru bo sai mankha. Tai actually tabuk Kokborok kok to sanai, hwnkhe emne Tripura o bo hanang pinang agini simi no wngwi tongo. Hwnkhe tei kisa aroni bisingo ang politically kok sana thangya. Tai kisa chwng sai manmani chwng nugwi tongo, beshirbak borok Agartala tongnairokno sanai. Job rok, je parao chakri khainairok, job khainairok hwnkhe no Agartala o phaiwi jaga paiwi nok tang phaio, hwnkhe baireo thang paio, hwnkhe parao hwnkhe develop sabo khainai? Parani, parao tongya karwi, parano develop khaiya karwi, Agartala o phaiwi jotono nok tango, hok tango, life spend khaio, hwnkhe parano hwnkhe sabo se develop khaisinai? Omono bo ang kaisa sana muchungo je jara parao chakri khainairok, borok parao no, parano tongwi, parao no develop khaikhe belai no chanai. Hwnkhe aroni bisingo koyek jona town ya hinjaknairok tongo. Sakhe sentiment hurt wngano, tophano ang ma sasinai. Town ya hinjaknairokni bisingo bebak borokno sana thangkha hwnkhe Kokborok kokno sana se muchungjakya, bujio phiyaba, bujio, haiphano Kokborok kok sana se lachikhu. Even ang je tabuk tongwi tongo, ani gana gini o no koyek jona town ya borok rok tongo. Kokborok kok bujio phiya, kunu bujiya hinya, phiya kunu dino saglak, sama bo khwnaglak, plus Kokborok kok tangwi saya hwnkhe Kokborok kok sana lachio hinwi sao. Hwnkhe nwng khoroksa Tiprasa twtwi nwng Kokborok kok sana lachikha hwnkhe to wngya ble. Omo to nini sinimung, nwng jesa jaga phano tongdi, nwng out of country, out of state, or wherever you go, nwng Tiprasa hwnwi no sinijaknai, main kok hwnkhe omo se. Hwnkhe tei kisa je chini culture, chini rignai, risa rokno khibiwi rwbaio, western culture adopt khaio, plus town ni hinjaknai rok bisi abo. Kisa kheno kunu dino bo nini rignai risa bo kanglak, bo sari rok mano use khainai bo, mane buini culture adopt khaidi kunu wngya. But nini culture no bo nwng pogwi ta thangdi, main kok hwnkhe omo se. Culture no tangwile poknai. Chini kokthai, chini kanthai, chini chumthai, omo chini sinimungni mari. Aboni bagwi buini culture no adopt khaina thangtani nijini culture no khibiwi rikhai bo wnglak. Hwnkhe nijini culture no always no represent khaidi, always no proud feel khaidi, because chwng as a Tiprasa, as a indigenous people of Tripura, chwng belai se tamo hwnai, proud feel khaina nango. Chwng belai se proud feel, ang to proud feel khaio, ang as a Tiprasa ang achaio. Tai ang ani bubagrano ang ani sak baithang ani mokol bai, ani mokol bwskango ang bono nugo. Bini uansukmung bai, bini uansukmung, bini maya rokno nugwi ang belai no sak sakno proud feel khlaio je chwng omo hai jorao achaikha je chwng chini mokol bai chini sak baithang chwng chini bubagrano nukha. Ang to belai no proud feel khlaio. Hwnkhe abono ang je koyekjona borokno sana muchungo, buini culture no adopt khaina thangthani nijini culture no khibiwi se nwng ta ridi. Norok to ano always no nugwi mana, ang bebak jagao no ang ani risa no use khaio, and moreover ang ani rignai chamwthwi no ang kunu dino phano khibiwi horya. Ang sob somoi no use khaio, sob somoi no kano ang, because ang ani traditional, ani culture no ang onek hamjago, ang onek respect rwo abono. Hinkhe bwskango tabuk choba kotor kotor tong thanai, Kokborokno twi wngnai, interlocutor no twi wngnai, tai tamsing khamo chini Greater Tipraland no twi wngnai, chini manthai sokthai no twiwi kwbangma bwskango choba tongo. A chobao norok haino nogo achugwi naiwi tongyawi bwskango phaiwi agugwi samung khlainani wngdi, practically phaiwi khlai khe se, because thansani phan onek kwplai. Khoroksa khoroknwi hinkha hwnkhe bui naisik se mwnwinai biko, borok le choba khlai pho, borokni manthaini bagwi san pho, phiyaba biko borok se kwrwi, omo hai question kaisa mind o achaio. Hwnkhe Thansa jephuru tongo, chwng aphuru se kwplai wngo. Hwnkhe aboni bagwino chwng thansa bo tongna nangnai kaham kheno. Chwng thansa tongkha hwnkhe chini khorang kaham kheno sogwinai, because Kaitor nugwi tongo sakao tongtwtwi sabo kaham sabo hamya. Tini chwng, ang believe khaio, tini chwng je kosto o ma tongo, tini chwng je chini manthai sokthai chwng aswk birmano ma tongo, salsa chwng joto kiphilwi mannai, ang kha khaio, ang believe khaio, salsa chwng chini manthai chwng mannai. Ang kwthang tongphuru man glak phano ani poreni borok rok mannai, ang believe khaio o kok. Hwnkhe tei kaisa kok, ang kokni kogo tei kaisa kok sajak twi wngo. Saino risinai. Koyek din dhore kisa social media o Facebook rok scroll khaikha hwnkhe no, leader rok hwnkhe no, Tipra Mothani leader rok hwnkhe no, Agartala o jaga paio rok hinwi kaisa, mane kisa kheno share khaijak rok nugo ta aphuru. Hwnkhe jaga paimani to omo kunu kotor kok ya, tangwi hwnle Agartala no chwng chini Tiprasa rok jaga paikha hwnkhe belai kaham kok. Chwng tangwi paiya tongnai ba? Agartala o je pai mansak pa se paidi hino ang khai. Je pai mansak nwng pa se paidi. Because Agartala bo chini no kwlaio. Even o Tipra ha se chini kwlaio. Hwnkhe bebak borokni nojor, borok rokni mind erokom hai, omo hai kaisa thinking o sogwio je boroni rang manwi jaga pai. Omo hai kaisa thinking o sogwio. Actually, omo hai question ta se ta khaidi. Ang khe hino, rang tongkhai nwng pa se paidi. Jeswk pai mansak pa se paidi. Agartala chukti phano pai mankha hwnkhe nwng pa se paidi. Nwng narwkna se nangnai ble, main kok to nini ha se ble, nini ha twrwk twrwk sekjagwi tongmale nwng sana thangya, hwnkhe o nini borok kisisa jaga paikha hwnkhe le nwng sanani mano. Borok rok bo erokom sanani hamya. Mane uansukna nango ta, nini borok se jaga pai ble, bui to paiya ble. Hwnkhe nwng nini borok paithani omo hai khe question ta khaidi je boro rang manwi pai, o rang phaimani rang chawi swbaikha, hai rai omorok ta sadi. Rang tongkha pai narwkdi. Jaga kwbangma tongkha le tamo wngba pai narwkdi, tobo to nini Tiprasani jaga hinjago. Hwnkhe aroni bising Tripura o to thanang pinang wngmani onek bisi kwdwkma ni simi thanang pinang khlaijagwi bo tongo, wngwi bo tongo, wngwi bo thangnai. Chwng Tiprasa rok onek birman, pap gwnang, abono birmano kwlwgwi ma tongo. Ang khoroksa tini, ang to tamo hwnai, ang jephuru phano dophani kok sawano, ang Kokborokni kok sawano, ophuru ang kunu omo hai khlaio, omo hai khlaio ya, omono support khlaio, omo hai rok hinwi ano comment eba message ta khaidi. Tangwi hwnle nwng bo Tiprasa, ang bo Tiprasa, and ang ani Kokborok kokno, ang ani Kokborok kokno support khainani, ani je ang media khaio, ang politics khaio, omo ano justify khaiya. Ang Tiprasa, omo se ani asol sinimung. Hwnkhe ani mani kok, Kokborok, omo se ani asol kokthai bwlai. Hwnkhe omoni bagwi khorang tisa thani ang journalist de khlai, ang politics de khlai, ang bobono support khlai, omono norok nainani ta thangdi. Bebak ang o koyek din swkang je live rwmao, amoni pore kwbangma message phaikha, nwng journalist de khlai na nwng politics de khlai? Kisa khaino omo hai mang question khaio, are nini question tamo khlai thaiba? Ang jesa phano khlai tongo, ang to Tiprasa bwle, ang Tiprasani bagwi kok sao, kok khe amo se. Tei tamo hinwi sa, saino risino je personal message hinwi maya. A live ni, live pai paimani pore 2-3 din pore hwnkhe no message se sok phaikha je, nono ba naitugwi se bwtharwi sina nangnai bwla pho. Are ani tam chaya tong ba? Ani Ang dophano hamjagwi, ang ani Kokborok kokno hamjagwi, ang kisa misa kok saka hwnkhe ani tamo chaya tongba aro? Jesa borok phano Tipra, mane Tiprasano hwnkhe aswk khe norom manjago, kisa kheno yasi surlaio, kisa kheno hamya salaio, kisa kheno ongkolaio. O buino bui khe hamya sai tongo, khlai tongo, aborokno khe sanani man glak. Phiya ang khoroksa bwrwi wngwi kisisa thaisa kok tamo sai rwkha, ang khe hamya wngwi thangkha. Borok rokni brain rokbo omo hai mind thinking rokbo aswk khe negativity o tonio. Hats off, pura hats off. Kun sana kwrwi bwle amtwi borok rokno. Hwnkhe plus tei kisa kok sana thangkha hwnkhe, kisa kheno even tini phano se koyekjona, nwng media de khai, nwng journalist de khai hinwi swngo. Ang tabukno swrai swrai khe sai rwano, je ani video no nainai rokno. Ang je kunu dophano hamjagwi eba ang ani Kokborok kokno hamjagwi kok saphuru, ano omo hai question ta khaidi, nwng politics de khlai na nwng journalist de khlai? Because ang Tiprasa, ang ani Kokborokno hamjago, ang ani dophano hamjago. O jagao nwng khoroksa Tiprasa twtwi omo hai question ta khai. Hoitoba buini dophani borok kok sawi question khai omo khwnatogo. But nijini borok bai nijini borok tola khiklai laiwi kunu dino phano chwng sakao kai manglak. Even Kaitor ha sakao teisa phai phano nini borokno mwthangna hwnwi Tiprasa rok tai mwthangjak glak. Main kok omo se. Chini borok rokni mindset omo hai, jedike brainwash khaijago, kaham kaham kok sajago, ayang no bisi thango. Ayang no bisi nokbar kahai ta borok rok Tiprasa rok hwnkhe nokbar kahai hinwi mano. Je kabhi yaha kabhi waha hwnma hai ekta jagao stick tongwi maya. Hwnkhe tini ang saka, tini ang kisa saka, maybe omoni pore phano ano teibo hamya hamya sanai bangano. But kubui kok orono Tiprasa bai Tiprasa hwnkhe tola kisa kheno khiklaio. Omono Tiprasa rokni problem. But norok ano jesa phano hamya sadi, jesa phano hamya hwndi, I don't care. Ang kunu problem je, I don't have any problem. Ani kunu problem kwrwi aro. Norok ano hamya phano hin tongdi. Norokni kam tamo, koyekjona borok rokni kam tam ba nogo achugwi, bo jagao buini hamya naitugwi mano, bo jaga bui hamya sai man, bo jaga buini kisisa hamya tong, abo se karinani norokni phape phape hai se. Kok khe hai se. Tini salsaya, tini ang hinjakma haino onek borok bo hinjago, kwbangma leader bo aswkno hamya hinjago, jephru jephru bo dophani kaham khlaina thangkha hwnkhe. Phiyaba kebo phano o sakao aswk tongnairokno to question khainani rwnglak. Phiya nono norom manjagwi nono no question khainai. Omono chini borok rokni problem. Yes, chini borok rok swraimung chajak, o kok kubui. Tangwi swraimung chajak. Chini borok rokno rangchakni bati tonwi riphai phano bo bikha birwi no chanai hinwi sajago. O kok kubui, o kok pura kubui. I believe, o kok kubui. So, ani kaisa kok hwnkhe, pura swrai swrai kok hwnkha hwnkhe, ang Tiprasa, yes, I'm Tiprasa. And ang Kokborok script no ang Roman bai no nango. Yes, tangwi Roman bai nangya wngnai, because Roman bai hwnkha hwnkhe joto borok no ibo easy poribo mano. But abono nwng Devanagari ba Bengali script bai nwng swina thangkha hwnkhe, onek, tamo hwnai, Bangla o to akar, isikar, tamo jani rok hinwi rok tongo. Hwnkhe amo swinani Kokborok kokthai onek problem wngo. Ang simi ya, omo bebak Tiprasa rokni no problem tongo Kokborok kokthai no Bangla kok bai swinani. Hwnkhe abono teisa Devanagari bai swina thangkha hwnkhe omo jotoni no problem wngwi mano, wngwi mano ya, osi wngo. Hwnkhe abono simply kaisa gosiwi risidi je Roman script bai no ma tonnai hinwi. Tamo wngkha ba Roman script bai no, Roman script bai no joto easy. Oro bo all over India ni borok rok bo poriwi mannai. So, we need to unite. We need to unite. Chwng unite wngna nangnai. Hwnkhe se chini dopha bo mwthangjaknai, chini Kokborok kokno bo chwng kaham kwrwng khe narwgwi mannai. Jodi kaisa swrai swrai kok tini chini bukhuk haba, bukhuk hoba, sorry, bukhuk hoba swrai swrai saka je Kokborok kok jephru kwmaui thangnai, nini sinimung kwmaui thangnai. O kok kubui, nini sinimung kwmaui thangnai. Omono aswk lightly ta nadi, omo kunu lightly ya. Chini o Kokborok issue onek kotor issue se. Chini juda juda kwbangma issue haino Kokborok kok onek kotor issue. Kokborok kokno baksa borok haino, baksa borok tongo, Kokborok kokno tamni bagwi aswk Roman script bo rwna nangba, script bai swina nangba. Nwng swina nangjak ya phano, bui swina nangjago. Main kok hwnkhe omono. Aboni bagwi jotono thansa wngwi se omono support ma khlainai. Je demonstration, omo hai to demonstration onek noknai, tini bo 2ta jora se permission mano. Asolo hwnkhe 4ta jora tongna nangmani, permission rwya borok. Hwnkhe bwskango chwng o thanai salo TSF nugwi tongo, nukya diba? Protest khlaimani kaisa police rok phaiwi twnwi rwio. Twlangwi thango, romphrewi, jabardasti khai bamwi, soprewi twlangwi twnwi rwio. Chwng kok sakai sajak twi wngo, chwng CAB phuru nuk khna, jephuru CAB ni protest wngo joto jagao no, joto state o no jephuru CAB ni protest wngo. A protest wngphuru Astobol, Astobol gana o je a Astobol ni lama o joto borok 2 din, 2 din, even ang bo, ang tongo a jaga o aphuru. Soprewi twlangwi thangjak baio. 2 din, 2 din soprewi bamwi thangya khe romphrewi phano twlang thangnai. Tobo twlangwi thango se. Protest khainani phano chini right se kwrwi. Kaisa democracy. Democracy o chwng protest khainani chini rights kwrwi. Boro thang tongwi kha naidi. Uansugwi naidi. Even a jorao jephuru CAB ni je protest choliwi tongma jorao, internet bo shutdown khai rwjago, jate bui ta nukthung hinwi ta bo, ta nukthung hinwi no internet shutdown khai rwjago. And overall, internet shutdown khaimani reason bo baksa fake news. Jesa phano tabuk protest rally wngkha, protest gathering wngkha, hwnkhe no ba riot phano wngkha, ron kok ni kok, hwnkhe no kok hamya hamya sawi ba agini lai thangjak video no phano omo tabukni hinwi, hwnkhe amo hai bui nukha hwnkhe borok rok teibo mind thik wngya wngo. Aboni bagwi internet shutdown khaijago. Nangmani kokno sana thangkha hwnkha hwnkhe kwbangma kok nokhoro tabuk kok logwi si thangnai. Aswk kok saliya ang. Kok logwi thango. Para o tongwi MLA rok tangwi problem solve khaiya. Chini MLA rok government no tongya. To, amono main reason. Rang poisa ni bo bepar. Main kok hwnkhe rang poisa bo nango. Nwng kaisa jaga no develop khaina, oro kok ni kok nwng kaisa jaga o twi thepanani nangkha hwnkhe nwng rang bo nangnai. Hwnkhe omo hai question chwng government no achuk tongnai rokno swngkhe no chanai. Government no achugwi tabuk je tongo, jotono saimano ang mung naiya, mung nakha hwnkhe belai direct wng thangnai. Government no achuk tongnai rokno o question swngna nangnai. Borok se party no torjagwi wng glak, party thango phaio, party ni kunu guarantee kwrwi, only 5 years se sorkar o tongo, government o tongo. Hwnkhe o 5 years tongthani nwng bo khoroksa Tiprasa no, hwnkhe nwng as a Tiprasa, As a Tiprasa bo ma nainai, Tipra kami kami o thangwi ma nainai. At least buini kami o thangya phano nijini area no phano develop khai kwlangdi nwng 5 years tongphuru. Main kok khe omono. Nwng 5 years tongphuru, nwng nini area no simi phano nwng develop khai kwlangdi. Nwng to state government ni khoroksa minister, nini kuno request khaite se kwrwi. Ang tini chini sir, chini sir Animesh Debbarma samano kaisa muitu mankha. State government no achugwi tongkha hwnkhe, request khainani kok ya, samung se khaitwi direct. Sir ni kok belai no nangjago ang bo. Tamni le request khaitai, request khainani opposition rok bo se omo hai. Sir ni kok belai no nangkha, nangsukmani kok nangjago, ang sak sak belai no nangjakha. State government no tongwi manthai request khaiwi direct ridi hinwi sakhai se omo se chanai, ang bo omono believe khaio. Hwnkhe tabukni democracy o dictatorship phunukjagwi tongo hwnkhe aro tai tamo se sasinai. Dictatorship belai no wngkha no hwnwi mano Hitler ni hai. Sana thangkha hwnkhe, sana thangkha hwnkhe bwswk se kok nokhor, je jephru Tipraland wngkha, Tipraland jephru Astabula gathering wngwi, aphuru kom da borok rok rwkthar baikha, riphrikjak kha, bebak Agartala ni Tiprasa rok para o kharwi thangbaikha kiriwi, tangwi le kiriya tongnai ba bui, latha kolok kolok seng, da kolok kolok chaku twiwi riphrigwi phaio hwnkhe ba bui Agartala o tongda kiyangwi kharnai no bwle. Hwnkhe police rok ni gari kaisa para o thangbaio. Aphuru bwkha kotor da hwnai, bwkha chikon da hwnai saimaliya. Salsa thwikhe thwina nangnai hinwi uansugwi no chwng simi no, pura chini o area ni chwng simi no thangya hwnwi mano. Kebo phano kwrwi kha chini o area o Tiprasa rok bebak para thang pai baikha. Hwnkhe chwngno bo jotono call khai hino para no, para ni jaiti gusti rok jotono para o phaidi norok tamo oro wngwi tong kiriya da omo hai rok hinwi hino ta. Hwnkhe ang khe a protest jephuru amo hai khe riphrik lai tongphuru ang khe sai manjak jaya. A jora ba poriwi bo tongkho ba ang. Tuition ni kiphilwi tongo ta a jora o, tuition ani phungo wngo 9ta rogo. Hwnkhe almost wngkha rogo paikhana, 1ta 2ta coaching o. Hwnkhe paiwi phirogwi tongphuru kunu sai manjak jaya je omo hai khe riphrigwi kharlai tongkhana hinwi. Kubui kubui no pura gari rok soklai tongma rok mokol baithang nugwi. Ani dol rok khe baksa dol rok khe aphuru chobwi se narakjakha. Chobwi narakjakha means a jagani kusu kutul rakdi ang saichung kha kotor no hwnnai ang sak sak no. Ang saichung aphuru pura kiriya twi kiri twi khe ang pura a kwchar twi no phaio pura. Hwnkhe ano aphuru khoroksa dara Tiprasa, khoroksa dara swngo, "Nwng oro tamo wngwi tong saimanya da?" hinwi. Hwnkhe saimano hinwi no ma sasinai bwle, puila o saimanya, aboni pore to saimankha ba saimano no hinwi sakha. Hwnkhe omo hai kheno borok rok ha saka o achai phaikha hwnkhe ekbar thwina nangnai no o kok kubui. Salsa chwng o swngchar no yakarwi thangna nango. Hwnkhe ang believe khaio. Ang ani swngchar no ang normally yakarwi thangna muchungya. Ang kaisa borok wngna muchung, kaisa example wngna muchungo je dophani bagwi o khoroksa borok, dophani bagwi Muskan Debbarma, dophani bagwi omo le khailangkha hinwi ang sajakna muchungo, ang thwi thangmani yagulo ang ani mukumu kwlangna muchungo, ano bui muitu khaithung, ani mung jephuru saono o borok tini dophano omo hai mungsa le rwlangkha hinwi ang sajaknani muchungo, salsa ang kwthang tongsani. Ang amo hai kaisa khlaina muchungo, jate ang thwi thang phano bui ano ani kahamni bagwi muitu khaithung, ani hamyani bagwi ya. Ang sak sakno kaham sana thangya. But dophani samung khlaina thangphuru bebak borokno logi riya wngo, kirijago, risk ta nadi hino ano. Ano tabuk bebak borok no risk ta nadi hino, omo hai ta khlai di hino. Je tamo hwnai, bwrwi borok twtwi hor sal ayang ayang ta thangdi, risk haino mungsa swk khlaijagano, wngjagano, kasojagano, omo hai rok hinwi bui kwbangma ano sanai bango. Hwnkhe ang borokno sana muchungo, ang sai mano, ang je lamao himwi tongo, o lama belaino risk ang sai mano, ang as a bwrwi, as a woman, omo belaino daring no kwlaio. Ang hai kwbangma bwrwi no tongo, hwnkhe chwng nugwi tongo, rape case, rape case sana thangkha hwnkhe. Rape case aswk increase wngkha all over India, specially in Tripura. Rape case aswk khe bangkha, month o se nwng dui tinta rape case khwnao. Thanai koyek din, thanai koyek month swkang to rape case, rape case, rape case mangsi social media o nugwi tongkha. Kisa khaino yango romphrejago, yango rape khaijago. Even chwng chini bwrwi rok kwrwi da, gari rogo kaui phano se safe kwrwi kha rape case hinwi mang. Mane rape rok aswk khe risk wng thangkha tabuk bwrwi rokni bagwi, gari kana bo kirio saichung, ayang thana bo kirio saichung, omo hai wngwi thangkha. Hwnkhe ang sana muchungo, omono chwng kiriui chukya, chwng khorang ma tisanai, rape case wngwi tongo, chwng nugwi tongo. Hwnkhe aroni bising kwbangma langma bo choo, baksa borok suicide khlai paio. Haiphano ang sana muchungo je omo hai jorano deal khlaiwi phaijak, phainai, norok khorang tisadi, norok justice mana nango hai se. Chini hamya khlainaino chwng punish rwui rwmaya khe, chwng o ha sakao achaiwi chini tamo lab? Chini ha sakao achaimani kunu meaning kwrwi. Chwng o ha sakao achai khe chwng mungsa ya mungsa khlai kwlangna nango. O kok kubui. Bui tamo uansuk saimanya. Bui ano kaham da uansuk, hamya da uansuk, ang amo bo saimanya. Haiphano ang sana muchungo, ang ani dophano belaino hamjago ang, aswk khe hamjago ang sak sak. Ang ani langma nangkhe ang langma phano rwi mano. Ang uklogo unsurunai borok ya. Ang bwskango agugwi thangnai borok se. Nwng ano haino normally message khai horo, message khai horwi ano nwng naitugwi butharnani sao. Ano nwng naitugwi romphrenani kok sao. Nini o kok bai ang kiriya. Tangwi himale je borok kahamni lamao himo, bo kisa hamya sajaknaino, hamya hwnjaknaino. Nwng Tiprasa twtwi Tiprasano nwng tola ta khiklai di. O kok se kubui. Nwng Tiprasa twtwi Tiprasano tolao khiklai khai, nwng Tiprasa wngwi nini kunu meaning kwrwi, nwng Tiprasa ta se ta wng sidi hwnkhai. Kok khai amo se. Last kok ang ani life oro no ma thangnai, last kok sawi. Last kok ang sana muchungo, ano je journalist eba nwng politics se khai hwnnai rokno question answer rwna muchungo je ang politics bo khaiya, ang journalist bo khaiya. Ang ani dopha no hamjago, ang ani dophani bagwi kok sao. O jaga o kunu journalist, kunu politics no kwchar ta tudi, dophani kok satani party kotor ya. Tai nini samung kotor ya, nini dopha se kotor, nini dophano se nwng hamjakna nangnai. Nini dopha tongkhe nwng kaham tongnai, nini dopha mwthangjak khe nwngbo khusi wngnai, nwngbo mwnwinai. Omo no ani last paithak kok. Haino hai tei salnwi salthamni yagulo nok bai teisa malai phinai live o. Tabukni tinini bwswk aswkno. Hambai tei jotono hor kaham.